полза, адалча «Хыныстаңар». Сӧстері позыни, ырлапча Нина Торокова, 11 августта хызына пас салтыр. Удурлаңар. Пу сарын пазылған, ниме, август айда пасхам, минің ирім ӱреп 11 чыл ирт парған. А хаҷан даа аны сағып чӧрчезің, палалар ӧсче, анаң пу сарынны иди сыххан. А минің, ниме, ікі оолғым армияда службалапчалар. Пірсі Америка контрактың, пір ай чарым пол салды Хабаровскта. Кічіг оолғым харийым, 2 неделяға пол салды, ам даа армияа парған. Олар пістің чир-суубысты арачылапчалар, пістің хакас чоныбысты паба-іҷелерін хадарчалар. Пу сарыннарны мин пу ікі оолғымға чарыдып сарнапчам. Вторая песня на собственные слова о любви. Нина Торокова.